Neyse Hasan hemen o şey oldu. Bir mezinde Asaf'tan cana okuma adamlar olacak. Mezinde takalı. Ama kaçırdı. Siz Anbar 1700 tane. Başkan değiller bu. Bir sorun da var mı? Давайте, мен башка жерде билем. Бул жерден калсам да сыртка чыгам. Хорошо, сыртка чыгам. Сиздер сиздер деген кибер болуп калды. Мен барнайда болот. Эмне болот? Эмне 10 жыл болсун, эмне адрес деп? Сиздер чыгып кетсеңиз. Эки күн ачып, эки бар, эки кандай, эки бар. Жөн жөн мен Мыйзам бар. Он мне комментарий не классно. Четко. Комментарий до звонка. Я ему урвал ту. Ты что? Сілер үшін малымақ болсын. Қазы ағызды қайыр ағызыңыз болуында? Алымысында? Жоқ, мұндай да. Ені мені құлға. Бұл жерде арыз мені... Мені аялы орысымызда үнөлігін. Аны жаңғырда үлгерді жазғанда. Сонға чәйінде жаңғырда жазып шықпады, үлгерді. Ені мұндай да. Әр бір несі тұмыш тақталып, сотто дәлелдеріш керек пе? Тұра ғой? Мұқасиет, қасиет айтып тұрасыз. Керек жоқ қой деймін. Бұл бар ма да? Мындай ұшақтана. Егер мындай да, егер ұшыл несі тастықталса, бұл мұрдалет мен арыз жазып шықтым. Бекерден жазған жоқсыз. Болма, енді сіз білмейсіз. Мен өзім үшін білемін. Қылмыш болса, сот таласында шешілсе керек. Қылмыш болса. А қылмыш жоқ, ұшақ болса, ұшақ қонша іле қалай береді? Ұшақ көрген кейін оларды жіберіп, сотқа шығарды. Мен немен айтқан жоқ. Әжелер, мен сіздермен айтқанда немен жоқ, шын айтсам. Сіздер не десеңіздер мейлі. Тәжікстанда болған деген бір мағлұматтар қатайды. Ал түсінік хатыңызда жазған бойынша. Бардығы мына түсінік хатына масал мағлұмат қаражаттарына шыққан, масал мағлұмат қаражаттан шыққан, ғаны барлар оқып шыққандар, ал бойынша қызметті үйлікті жүрген. Басқаша айтқанда, бұл мындай итті жүйіне шейін терістілген мәселе. Бардығын білесіңдер. Барлығында егер ошол түсінік хатта, ошол İşte kandaydı bir kılmıştım kurandarı bulundu. Murdali bu kozbolup karalmakçı. Doğru mu? Hoş oldum. Çok balgınlıktan tiştü atayan kızmatlar özünün iltiyosun cürgüzgün hoş olmaz gildi. Büt barını kılgan. Büt barını kılgan. Bir o işte ki ne derli çok balgınlıktan bir teriştürü cimik dalgan. Yani kalganı bu emin buna. İcam etken de Facebook'ta neme түсінік хаттарға шейін барып шыққан, тура ба? Аны комментарий қылып не керегі бар? Баткенге кірді ма дейсіз? Еже, давайте мындай қылайық, баткенге шоғы барайлық. Баткен бар, шоғы барбайлы жақтан Баткенели ақшаға жалданып пикетке шықты деп. Баткенели деген жері жоқ. Ошол пикетке шықты дедіңіз ба? Да. Ошол тура отурабыз. Эми мына сиз айткандай, сиз айтып отурасыз. Ал эл жер үчүн күйүп атыр да. Турсаң мен отурайын. Эл сиз айтыпсыз, эл айтып отурат. Ол жерде эл айтып отурат, акчага чыккан деп. Ал сиз деген бол, бул үчүн бир адам, вы же не можете
безответственность заявлять, елдер акчага чыкты деп. Вы же на службе или Андан кийин бир топ баткендин өкүлдөрү баткенден, лейлектен, анан жайдан сыяктан чыгып барайчты. Ошол акчага чыккандык. Айке, сиз уже облустан чыгып кеттиң. Эми сиз аны кууп кетире албайсыз. Мен уже архивде калды. Мен сиз айтсаңыз кайра албайсыз. Давайте, мен сиздер менен урушкан. Сөздү кулуп алган. Сот, патшайлык. Сот кандай болсун?